dang kedam Guinness Book of World Record kachipalong Dilayalong gram pharu phora krisir kebra tokbor truck near kep drugs pen banghini police ari deng kachingnang Kanarialong honte meme nagareng ma ok chumpra na tum banghini karbia tumaphan aringa hu ke pasu JaneMartFirstcry.com offer you products of all the leading brands for babies and kids up to 6 years of age across all sections, right from diapers, baby food, infant accessories, gears, strollers, high chairs, nursery furniture, clothes and footwear to toys and school products. Visit JaneMartFirstcry.com store at Deephu near Karbi People's Hall main entrance, Deephu, Manja Road. Karbi ang long life Karbi prime time abirtang ton pen arjupanikta King Dongdang kedam world record kaselam long pen Karbi ang autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang aning ke hangmati kahimana mangtami plenglo King Dongdang kedam Guinness Book of World Record along kit habdun long jiapan kedam tang pinangan ajirding kluya prang pen Karbi ang autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang mang ponlo lapen alang lisi bangso world record kaselam jiapanta pangdaklo Laso teng pini arkoi ni phaing korai siarni bokolia bypass along bang pharutrok sira inkorai sia bang phuatum King Dongdang kedam peklang pen world record kasilam pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang la pen KCA samai phu Chandra Singh Krotum kahema namang kipleng asonlo Laso amang kipleng pen Karbi akhaya tumta King Dongdang kedam abangke pirthe dang achetay long world record pu Chiparuka dun long tanglo Karbi Youth Festival sertalin ketalon pirthe dangalong isi angthek kibidun jia phan pu akemang pen King Dongdang kedam world record kaselam jia phan sikdanglo Laso tengsi pini arkoi ni phaing korei siani bakalia bypass along kaddokawe bang pharotroksira inkorei siatum King Dongdang aking damsi world record selamlo Kelang ratum an prang sige ini sertalin mate ikan hokep Karbi bisun so men den karo bajirelo ini lake buklia mate bolongko maji bypass par sikudelo buklia bypass ada Karbi Youth Festival amendment mate sertalin amendment alang tumdak King Dongdang kedam kecing si mate lage si kecing si pelipudada cholo Karbi King Dongdang tentang world record along tum amen ke habun ni pini tentang pang suri amunit atum alang tum atong so buklia bypass long ching that pen King Dongdang metai manala pini ching ponor lagi si kecing siang deng lo Karbi tu ben si historical mate alang tum ke tok pon cheng asan si manda ko asenang tum nang la tha Karbi mong la kera arat man phan King Dongdang kedam World record kaselam ji aphan hongthom kedam ji apordu seta Karbi akhaya tumke iphonga King Dongdang kedam pensi choktetlo Laso world record kaselam along Guinness World Record adjudicator Risi Nat chetongdun si kaddu kawe langchari dunlo Laso teng alangli ke langchariang bongpen bang pharutrok sira banging korai siatum kecheng sia phong King Dongdang kedam kepaklang pensi alangli aning ingsamlo Laso teng alangli London pen kewang Guinness World adjudicator Risi Nat King Dongdang kedam aphan world record pu kepangdak ahut ke jaiki Lapuson King Dongdang kedam ke madu tumta world record selama bang avi pinlang lahenlo ke chengsia world record kaselam ji akijum nai ke bang pharohini ra phoke ba bang phua tum dovek nangji sita non ke akile mate bang pharo trok sira inkorei si ansi aphai plenglo Lasila puson ke pirthe adang along avi pinlang lasila ki isi world record lo pusi arangli Guinness World Record adjudicator Risi Nat pen pangdak lo
Laso teng Guinness World Record kwa certificate ami pajirlo. Laso certificate Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangsi dengtunlo. World Record pu pangdak det pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang aning karong cepaklangsi kaddu kavi kacepati dun lapen Karbiang long ara datumaphan kachuro pajirpon. Lason si KCS samai pu Chandra Singh Krotami ningkang sam lapen ningarong cepaklangsi Karbiang Autonomous Council CM pen kichenglok katu kavi kacepaduk dun anparta kacepati dun atumaphan kachuro pajirpon. Sekarang kita coba talon pen bicara punci. Kiri teh ada ngalong isi bagan nong cibi dunji pu kamata. Kasih keng nong dang kedam. Kasih pen yang ahin nang kerap dun. Ajok sepini bangke world record long mencet hadu nong lo. Lagi kata gue karya kayak farman lo di bangga matadam. Sini pinya zonson mereka karya kayak punya si burkimor ni aso. Kasih anpar ini ngarong bangke lo. Pilih bangku apa bangku atau musik yang dong kita lah. Benar kebra bangku ada isi. Bangku itu kayak dong kita. Ada pasti pin lepen. Hangat ketika gue pin. Siapa pilih mendingan kalau mereka curug aja. Pinpur me hakko ahut Karbiatum rongang bong kacehelat inghan wohi phakhi kedong seleta joini si kengdong dang pen kedam pangchenglo laso phike Karbia khailong pijo pen kengdong dang kedam isi akepa thumate ningarong kachipi iasonsi mandetlo laso phi pini arkoini phaing korai siarni anke world record si mandetlo lasi pini ke Karbia khaya phan isiarni ke theasonsi manlo News Report, Karbiang Long Live. Pini arkoi ni phaing korai siar ni ada por phai truck ra chitim apor kai ke son ke ton kilang asai ki ding pon boma por hut National Highway thongke ra truck dilai krong thom towar chi tokalong dilai police station atum gram pharu phora Krisir kebra tokbor truck ner kebra ki amar pen banghini atum rai kom sai kheri ding kachingnang Birda kilong do na tingki dilai rai kom sai khiatum kai kia por ki ton kilang asai ki deng ponbom apor hut ihum Scorpio agari registration number AS11U2693 long ritar libdun si hom plik kep rap ho sabuna hom along ke patu joy heroin drugs nepon long lo ke nepon long hom plik kep rap ho sabuna hom along ke patu joy heroin drugs along pen kaddu kawe gram pharu phora Krisir kebra tokbor trokner kep an long pon lo Labang Solong Kachir Abdul Laki 20 BN CRPF Bokajan and additional SP crime Dipu Karbiang Long Bang Solong Gari Kate Warabang Pu Muhammad Azibul Rahman Artaninkan Thongke Basirkep Karlitang Abdul Suhan Asopo Muhammad Musidul Islam Artaninkaning Kore Troxy Muhammad Abdul Kasem Asopo Atum Raikom Sai Kheriding Chingnang Ponlo Kinepon long arakia mar kedo an hitia long ador lak phokep anador doji pusi birta longpon Bokajan penanantirang Karbiang Long Live Lakhain korapho nilibemisi constituency ke parlo angkang mati Chokela police station ke parlo koila mati pen kahilo kilometer sing koiso se inglong hawar khanaria rongalong kidamtang arkoi chikloni phai kriner keparni arnikang sam sai ka chongda dam pen an chutun bom ahutsi men thanga thevi pin pen ke theng ki chok areng ke paso la pen hile pen blank fire ke apen ke ther ke haba joini hur chodut Karbiang Long district along ke hele ke otmati ok chumprana song ke avilopasi mai thai long anta kai than kong bonta non ke klang thurok chinam lo Kidamtang arkoi chikloni phai krener kebarni arnikang sama por malom banghini koilamati wophonga sararong amikar kalitang sorot chandra terona sopo akibi rangsina terona phan lapen sikari terang asopo Stefan terang atuma phan thanga theawi pinpen padom thorsi untik thenglo lapen theng det pen arleng kangcheng nai ingnam thepianat katnoipu pakatsi ke katboma porahut blank fire helipen ke abdun La pena jo kilak ong thangta chipu thek thepin anlo
อาพีบอร์อีบอร์อาเป็นรองอนัดวังสีอาพีเมทังรองอตุมตากิริดุนละเป็นปุลิสตุมเป็นอิงทุมดุนสีอาเรงกิโซเวกบางฮินีอตุมาพันเมทังอาเฮมจีวันทุลงลุปุตากิโพเวกอตุมเชทานปอนฮักโลนิลิเมนเกสเตฟานเตรังโลla pen on hejong la nil tum nil ong pen lage phora pera bang lo nil tum prisi kisani bu ni tum preach thu bom lo ke gari na da so ani lo ke ni tum inglong jang thu thon dam dam det pen la da sok kibia adim pusi bang chi than than da ni tum da an chi tu ni tum dak na palitang lo nang le det pen ala mu bu bai bi ko ang la son hut si la tarang tum la alu asong tum mimen inuna chon pu lo narju nalo ang tum hindi lam sin kan ki nile chimang ha lo kumar lo amla nile ong han nile chi than lo ong yo la tum do nile bang haglam ke majaga asong sutani tum ke sar hang ko lo ki cheng ke lo bang respect ponam si tum sar hang lo an kin tu han bi ko lo narju bo hindi lam se ang tu narju bo nam bi ko ihina laban ke lason por hut ako inura bang areng ma bang ho ang long bang sun bomal ang li fan dang ni tuma are nang le lo alang li fan ke theng phelok lo son theng bom lang ke ni tuma an dan hang lap long ke na ke theng phelok lo hang na ju je pin pen sin na ke theng ma na ke theng an chat kali si ni li mobile la pen ni li bai dan tanang chabi nang thilab lo mobile tanang thilab lo ang theng bom nang chok bom si last pajut mang akon nilimen nikor akon ni rong narju thulo anke narju det pen ke jithan det pan ke damoi nang li hola gari ki bi along jithan amra gari pasang mo nili tum nai nang phinai dun lo pusi lang tum helinang abdun nili rai sinang abdun lo ni tum bang clear rai sin abdun der lo ni tum ke ka phere ong kithi tang teng si tum ana arleng ki ding nei tum ka der lo pasti nitung bang ke aku ring sodet pe nitung phan kanut pu kaji puta nitung phan pu arleng hem che bang tuar phale na pa ka toy ta gali ha inglong go tuar kang cheng thektik la pe kang cha pu thak ta aku kikek ta dolang ke dak pen kehelu ini 1 kilometer bak ta duji hokat bang ke sitami tum ta ipan bang jog nang ji po joini si nitung bang nang kat lo la pen hilis tami tum hanang abdun lo areng ke sovega tuma hin pen ka chi than pona ting puloti bang cricket thom pang thek the reng ma ok chumpan asong atum army atuma pindeng pen anutin arideng alongta risim dolap kaningji ke hindi alam setami clarkly thang chu khopri pin pen sini tuma phan nang ke theng lasilason karbiang long along monsam ke do ji aphan puloti prabjin pen law and order atum ritalip serakra nep ingnang lapra pavir et nangji busi che than pon nonama police atum adimaklong adim damsi kachini dakji aphan sai dengbom lang la sobuta ne tum dak ni lip ke parlo koila mati dak kote tum si inglong pri gi thula posona akame choklem nam pen se lason ghotona lo ke bang ahut la si ele tum kar biang long long song trok asong hata me ke dam tang सरकार के देंग लांगे पेन अभी कार बेंग लोंग लोंग लासन रिसिम कांग टांगे ओटा सोंगे आवेलु पु पेन सितामी पुथोट के दाम तांग अतुमी आनिंग साम मते आनिंग वी लासन अपोर आको पुथोट लासन रिसिम कांग टांगे ओटा सोंग नांगे क्लांग पेन इदि तुम कार बी आखाय फान लापुसन रिसिम कांग टांग पेन के थेर लांग दमा रेंग आहु के पासु लापुसन के कोसन पेन मा ला बांगेली तुम बांग हु हाक लो आसिला सो पुथाक के इली तुम कार बी akhai asong tum kali lason si kado gabita chehonde lapen la rengma naga la sona khai lasila sona khai phan ili tum kar bia akhai tum li la puson resim kang tang ke ot ka vedet pen ampar halang le tum la puson ke duko ke lang le tum phan sodak pen alang tum operation pi pen abang so asong phan ke pevir den nangji koilamati pen samson inti karbing long live bini arkoni phaing ko raisiar ni anelo por phahini apar dilaji lp school along surihini rain ko rapli aningkana baha kicheng sia phong klembang mai kangni
บางซอมายลองนิงกันเอเซกอัปปาร์ดิลาจิเกสเอเฮดบรันช์ตุมเป็นเกเคลมกิดามจีอาปูทักจิงกีเจทันปะดุปอนลาซอนซีมายลองอัปปาร์ดิลาจิเกสเอเฮดบรันช์ไม่ผู้ราชรองหังเป็นไมชาริปอนซีไมเก็บพาลำเทลเป็นอาลูฮีเก็บปัจจิญญาปอร์กองจนบังบิครัมที่มงเป็นสีลำเทใจปอนมายลองอาลูฮีมันเป็นเกสดิพูดิสทริกคอมมิตี้กองจนบังรักเกสเตรังรัสตามิงเลงไมผู้มันจากเกสเอสาร์เจพงเตรังกองจนบังละเป็นบารัตที่มง Finance Secretary มันจากเกสเอ Head Branch ตุมเชตองดุนนอนกิแวงจีอาร์คอยนิพายิงกว่าพอร์นี่เป็นอัปปาร์ดิลาจีฮาวาร์เกปาร์โลอารองลองอันฮุมรีดัมเป็น Education Awareness ละเป็นอาร์ตากาเวเป็นปังรีปังดอนอปุถักไมเปโดปอนจีปุซีอัปปาร์ดิลาจีเกสเอไมผู้ราชรองหังเป็นเพรังเกียทิ้งหนุนิงชีลาอันจอตะกาลีดันสเรียฮาวาร์อันอารองตินเป็นชิงรุมสิเกปัทัวจาเมกตาเดงปอนจีปุตาปัจจินีปอนKarbi Students Association atum kachithak jiang ring ke do puthak pherangki atum karjo hut apar dilaji ke se Finance Secretary Rajesh Timung pen ke pachini pona tengke nilitum pen ke lapu abe laputa kali nilitum ke methang akhai longri mesenang ji lapen ki thurmi a owe atuma phan koson pen si loke charle hin kang thur pon thek ji aphan si aprang penta ke mang lapen non ke wang jilang anita me lason si akemang pithir thipji la pen political hin pen kachirap lok asongja tumtami ning chiroi thu pen kayason khai longria pharman kache song thura peji aphansi chuningri padopon kicheng si executive meeting padu along nil tumchi parai pon ke ngi pran ke bangji an kimisian je an thek madela so ha war lo non nil tum non pini ke 21 25 penate nil tum la arong tin sini tum non oe ke ni tum phan koson se charli nai ma ka charli long ko pcr le long ma mo ke prangi bang ji lang ke mission ji ma la he abang sin tum ke chengsi ke chiparai pon lo la pen ding hingi bang ke ata ilu tum long non hejong sarkar pen bang chiparai pon do child marriage pu aso bang ata ke jum ten pisu yan pinan ke do laso awareness tamin tum deng pon po la pen ako ilu tum laso ha warong apari lo jige paru an along Bela up to rong pin plam school tin tamin tum vigidam ji pencil buhi tamin tum ron ponji pen iltum non ko ke bang jilang kidam tangan kan son tum don sri consistency ka paluan so ahabar an tum sport tamin tum dak khela tamin biponji khela dula tamin biponji pen ako du thulang ni tum non la so achiklosi claim panthupo lata non News Report Karbing Long Live Jane Mart Blackberry store offer you an exclusive top quality clothing and accessories comprising of formal shirt, casual shirt, polo t-shirt, jackets, denims and all kinds of winter wears and many more. Visit Jane Mart Blackberry store at Deepu near Karbi People's Hall main entrance, Deepu, Manja Road. Pining surihini raing ko rapli aningkan ingdeng phokep ke chok sertalin ke talon pon Karbi risonim so ronga jelong borjan jutang hawar amai pen si ke cheng sianong e chepalong ponlo lason sikidam tang surihini raing ko ra ke thoma sengkan stami ke cheng sianong e chepalong ponlo arkoi ni phai inkoyar ni methang boha nangka chepali pon kachingru mamai long ki japon borjan hawar jutang amaya mai phu jana sing teron aluhi ke pachini pon chunbang jana sing tokbi kachetong dun aluhi VDC chairman Sonaram Singnar rada sai klempang phu klempang phi artist lapen penangan manpeng ke dotum chetong dun lo borjan hawar jutang amaya mai phu jana sing teron pen katukave borjan constituency araraphan akiro pajirpon athe katukave kacheto ahirjume pensi iritum borjan hawar aparmansi aprangsi anong e 1 pilo kilun ke kan athe ke artist atum chepaduk krup lapen ke kanatum chepaduk krup pensi chepalong ponlo lapen laki ki joy ke kali kadukawe nong e kretrok an chepalong ponlo puta lamthe ningje pontu sidon tum la son lo je nil tum pining mangke ki joy ki pele nil tum pining la so serada ki long dun kali athe la ke chi song si te uni
song si te la ke long le po alam thi bangke ili tum non si kak pini chi thek long sitami ili tum akopai ili tum kacirap la pen nang ki lun pi la pen ki lun aso mara phan lun timbo ki thi pe theng tum nang chi pa duk dun pen joi ni nil tum hawaramai amai phu la pen chun bang la pen hawar tem ra pet phanta manang wan pilo an pada me ko nil tum sita me borjana phan nil tum la hawaramai hin pen me ka do ko be atoka no ili tum kari ba khai doan jutanga chingon na phan ili tum la sopanta man ki wan pi nil tum da borjana farman si kar japan no hasila solong kar japon nilitum la son hen loje nong ita nilitum ka dok bi pen pangrum pet pen khrit therok anong i longdon lo therok bangke eni nong i pilo mane best fry la son si longdon lo ane akicheng ang deng kung si long ni tung ang deng longdon lo la sopen ke hini ang deng ta longdon lo ki thomang deng ta longdon pangrum pet pen nilitum mang ke khrit therok an longdon lo la solong nilitum point mukha pining banga hoklo nilitum si wandet lo wandet sitami nilitum da hodisti bangke mathadam dena rong pensi point ke chomanchi nilitum tamir sonak thak hola tum da sonak thak sitami ahok era bangke dena sorbang kacepati dun isi kang ton kok jone lapen sen tiri pipen kapin khata long alang tum la solong asabo ke dedo na jone point bang ing thanang kok pe nilitum tami isi appoint pe nitum khai kon dela dilai pen bijoy rong pi karbing long lai lason si pining karbi youth festival ningkan phokep sertalin jubilee ke talon pen pachiton si nokbe society atum pen mathapon si diphu rong ni hang diphu club along arnisia farman volleyball tournament championship ke pathu padopon Lason si Nokbe Society atum pen ni thoma farman volleyball tournament championship di phurong hyang di phu club along ke pathu bipon lo laso hod aluhiaman ben ka chitong dun greater diphu bazar committee amai phu bidya sing tiso alang lihin pensi volleyball tournament championship ingpu ponsi pangcheng ponlo bangso ke pathu pon along team troxy anatum pathu ponsi ke chengsi anong e matipong club atum che pahai ponsi tangka suring koi che palong ponlo lapen second anong e kachepalong pon lake karbi club atumsi tangkasuri kep chepalong pon lo laso hot ingdeng phokep karbi youth festival surihinira ingkorapli kijut siani ru samson sing ingki achataya long si nong e ke pajir pon padu Lapen jesemet ke pathu kachepatir pipon lake nokbe society mai phu hawer sing rong phar lapen kongchun bang bidoring tia tumpensi pathu bipon lo News report Karbing Long Live Tang te pini Karbi prime time abirta ki lapuan si kang ton poniklo